The NRM Electoral Commission, I. Okwehandiikisa oku nikugyenda omu maisho obu abarikwihayo empapura z'okwesimba barikweyongyera okuhamibwa aha ofiisi z'akakiiko ka NRM ak'oburuuru omuri Kyadondo, Kampala. 910 people. It means the ones remaining are fewer. So we have nominated more and we have many unopposed as we gave you yesterday. We are waiting for today if we get new unopposed. Haine abany'ishengyero abatwire omu ntebe kandi nibagira ngu bakiine amaani n'okukunda okugumizamu nibashokyera abantu baabo n'okutunguura eihanga. Haine ababaire bagizire ngu ngu forms ntiinire kuzigaruza kwonka forms nazireeta abanyaibanda kandi nayesimba Kandi obwebembezi niburuga ahari Ruhanga, ninyesiga Ruhanga yaakozire buri, na hati naaza kukora. Haine projects ezi bataire omu National Development Plan for nk'okutamakinga enguuto ibiri, orwa Kafunjo, Kitwe kukwata Kikagati, orwa Kitwe, Rukoni, Rwoho, Buteraniro. Nkashoma primary, nashoma O level, nashoma siniya ya mukaaga, Naashoma yunivasite. Ebipapura byangye byona ebirikwetaaga okwesimba aha levels zoona mbyine. Abarikwesimbaho obutsya nibagira ngu aka niko kaire okworeka ngu nabo baine enteekateeka z'amaani okutaho empinduka y'amaani omu byanga byabo. Kwongyera kubashaba obushagiki bwanyu ahabw'entebe egi ya National Female Youth Member of Parliament kutwara eiraka ryaitu ahu riine okuza kandi kutari kuritwara kyonka. Mwetaaga good leadership kandi good leadership ekabaheereza good transformation of society. Okuhamibwa kw'abetsimbire nikugumizamu kandi kwatsigazayo ebiro bina kukahwa, Gashakwa Jimmy Muhumuza.